Okurugiirira ahari ripoota eyaakozirwe omwaka ogw'enkumi ibiri 22 ey'aba Transparency International niboreka ngu Uganda eri omu mwanya gwa 142 aha mahanga 108 agu baakozireho okucondooza. Rev. Aaron Mwesigye, mukuru wa dayirekitoreti y'emicwe n'enshonga z'ediini omu ofiisi ya Purezidenti kandi ojwekire Rose Akello ori minisita wa siteeti ahabw'emicwe n'emitwarize agizire ngu abantu ba buriijo omurimo gw'okurwanisa oburi bw'enguzi bagurekiire ebitongore bya gavumenti. Ningira ngu abantu aba buriijo bagyerizeho kukora oku barikubaasa kwonka tibakozire nk'oku kishemereire ahabw'okuba nibatiina. Eky'okubanza nibatiina ngu they are not protected ku baraaheyo abantu abari omu nshobe z'okurya obw'enguzi. Tibarikubaasa kwija kwitwa nainga bakatwarwa kubi. Kandi ngu abandi nibateekateeka ngu tihaine ahu barikufunira baaheza kurega abo abarikurya enguzi. Ariire esente zirikwingana ziti yaagwisa eihanga, bo nibatungamu ki? Niki eki barikuza kutunga? Nibakoma aha kuhayo obujurizi bwonka? Kano James Mwesigye, RCC ahabwa Mbarara City, agizire ngu oburi bw'enguzi omu ihanga noshusha ngu gubaire omuze gwa buriijo. Corruption Corruption has become part of us. By the way, when you are not corrupt now in Uganda, you are a criminal. You are more criminal than the corrupt one. Now I want to ask the, the, the department that as you formulate the policy, focus on corruption. Yaagira ngu ekirikumushaasha n'okushanga ngu bimwe aha bitongore ebirikugira ngu nibirwanisa oburi bw'enguzi nibyo birikusingayo omuze. You were seeing institutions here that are fighting corruption but some of them are corrupt. Rev. Aaron Mwesigye naagira ngu egi National Anti-Corruption Strategy ekozirwe n'ekigyendererwa eky'okureeba ngu buri omwe yaakwatwaho omu kurwanisa enguzi. We are evaluating today is therefore an implementation framework that was designed to improve the quality of accountability and curb levels of corruption in Uganda. Aba obwahati bariyo nibatambura ebyanga byona omu ihanga okwanjurira abantu ekihandiiko ekyo batyo bakakishwijuma obwo barikuheerezayo ebiteekateeko byabo oku baakubaasa kuhinduramu. Adolf Ayoreka, TV West, Agacencwire.